Bienvenue sur Souffle de vie, la chaîne où chaque histoire éclaire ton âme, réveille ta conscience et t'invite à réfléchir profondément. C'était l'aube d'un jour nouveau. Les premiers rayons du soleil perçaient timidement la brume qui enveloppait la vallée. La rosée perlait encore sur les feuilles, et le souffle léger du vent faisait danser les herbes hautes dans une harmonie silencieuse. Tout semblait paisible, presque sacré. Sur la branche d'un vieux hêtre millénaire, un petit oiseau bleu ouvrit lentement les yeux. Son plumage étincelait d'une lueur azur, et dans ses yeux brillait une curiosité pure, celle de l'âme qui cherche à comprendre le monde. Il étira ses ailes, observa le ciel infini au-dessus de lui, et s'élança dans l'air. Ses battements d'ailes le portèrent de plus en plus haut, jusqu'à ce qu'il puisse contempler la terre tout entière. Les montagnes couvertes de neige, les forêts denses, les déserts dorés, les océans sans fin et les plaines où les rivières serpentaient comme des veines de lumière. Tout était beau, tout était vivant. Et pourtant, dans cette immensité, une question s'imposa à son esprit. Pourquoi tant de différence? Il plana un instant, puis parla à la terre d'une voix douce, innocente, mais emplie d'interrogations. Ô terre-mère, toi qui es si vaste et si belle, pourquoi portes-tu autant de visages? Pourquoi y a-t-il des déserts brûlants et des mers glacées, des peuples aux coutumes si différentes, des langues, des croyances, des couleurs et des rêves qui ne se ressemblent pas? Ne serait-il pas plus simple d'avoir un seul monde, uni et semblable partout? La terre, dans sa sagesse infinie, lui répondit d'une voix grave et tendre, une voix qui semblait vibrer à travers chaque pierre, chaque goutte d'eau et chaque brise. Petit oiseau bleu, tout ce que je suis est le reflet de la vie elle-même. Les différences que tu vois ne sont pas des séparations mais des nuances. Chaque montagne est un souffle de force, chaque rivière une émotion, chaque désert un silence, et chaque forêt une pensée. Ensemble, elles forment mon être tout entier. Puis elle ajouta avec une douceur infinie, « Sans les contrastes, il n'y aurait pas d'harmonie. Sans la nuit, le jour ne serait pas lumière. Sans la sécheresse, la pluie ne serait pas espérance. Sans le froid, la chaleur ne serait pas réconfort. C'est dans la diversité que la vie trouve son équilibre. » L'oiseau bleu resta silencieux, ses ailes immobiles dans l'air chaud du matin. Il réfléchit longuement à ses paroles, puis se posa sur la branche d'un grand hêtre pour méditer. « Mais pourquoi, chère terre, tous tes enfants ne peuvent-ils pas découvrir ce que je vois? Pourquoi certains restent-ils enfermés dans un seul paysage, incapables de s'élever? » La terre soupira doucement. Un vent léger se leva, comme pour accompagner ces mots. Beaucoup de mes enfants ont oublié de regarder le ciel. Ils s'identifient à la terre sur laquelle ils marchent, à leurs traditions, à leurs croyances, à leurs peurs et à leurs blessures. Ils s'attachent à leur histoire comme si elle était une frontière. Ils se séparent les uns des autres par des murs invisibles faits d'ego, de jugement et d'ignorance. Elle poursuivit. Cela crée en eux la sensation de différence et d'appartenance. Ils disent « mon pays, ma langue, ma vérité ». Ils oublient que tout ce qu'ils possèdent, tout ce qu'ils sont, vient de moi, et qu'en me possédant, ils se séparent de moi. Pourtant, même dans cette illusion, il y a une beauté, une alchimie mystérieuse, car malgré leur division, ils finissent toujours par se chercher, par vouloir aimer, par vouloir comprendre. L'oiseau écoutait, le cœur serré. Ses yeux se posèrent sur l'horizon, là où la mer et le ciel se rejoignent. « Mais alors, demanda-t-il, pourquoi ont-ils peur? Pourquoi ne voient-ils pas que tout est lié? Pourquoi ne sentent-ils pas la vie battre dans chaque chose comme je la sens moi? » La terre répondit avec une tendresse infinie. Mes enfants ont peur de quitter le nid de leur certitude. Ils ont peur de se perdre, peur de se changer, peur de se découvrir.
Alors, ils se ferment, s'enferment dans leurs habitudes et tournent en rond dans les mêmes schémas. Ils croient se protéger, mais en réalité, ils s'éloignent du souffle de la vie. Pourtant, mon petit oiseau, toi, tu n'as pas peur. Tu oses t'élever. Tu oses quitter ton nid pour voir le monde d'en haut. Grâce à toi, mes enfants peuvent comprendre que lorsqu'on s'élève, lorsqu'on dépasse les limites de ce qu'on croit connaître, on découvre la beauté infinie du monde et de soi-même. L'oiseau bleu ferma les yeux. Il sentit son cœur se remplir d'une lumière douce et chaude. Alors il répondit, « Dans ce cas, terre-mère, à chaque fois que je volerai désormais, je le ferai avec conscience. Je volerai pour rappeler à tes enfants que la vie est mouvement, symbiose, transformation. Je volerai pour qu'ils se souviennent que tout ce qui semble séparer ne fait qu'un. Je chanterai pour leur dire que la beauté est partout, dans la différence comme dans la ressemblance. » La terre sourit intérieurement. Une onde de paix se répandit dans les collines, et même les rivières semblèrent chanter avec elle. « Merci, petit oiseau bleu. Tu es une étincelle de conscience dans le grand océan de la vie. Continue de voler, continue de chanter. Chaque battement de tes ailes est une prière. Chaque note de ton chant est un rappel d'amour et d'unité. » Alors le petit oiseau s'élança. Ses ailes fendirent le vent et il s'éleva encore plus haut, jusqu'à effleurer les nuages. Sous lui, la terre rayonnait, couverte de ses 1000 visages, montagnes, déserts, forêts, mers, villages, cités, toutes reliées par le même souffle. Et tandis qu'il planait, il murmura, « Je comprends maintenant que les différences sont l'essence même de la vie. Elles ne s'opposent pas, elles se complètent. Elles sont les couleurs de la grande toile de l'existence. Et c'est ensemble qu'elles forment la beauté éternelle du monde. » Et son chant s'éleva dans le ciel, pur et cristallin. Il traversa les nuages, descendit sur les villes, caressa les visages de ceux qui souffraient, toucha les cœurs de ceux qui cherchèrent la paix. Partout où son chant passait, les âmes s'apaisaient, les consciences s'éveillaient. Et la terre, émue, dit doucement, « Voilà mes enfants, écoutez le chant du petit oiseau bleu. Il vous rappelle que vous êtes tous liés, que chaque différence, chaque épreuve, chaque couleur, chaque être est une parcelle de la même lumière. Rien n'est séparé, tout est un. » Et ce jour-là, le vent porta le chant du petit oiseau bleu aux 4 coins du monde. Et partout, des cœurs endormis commencèrent à se réveiller. Le chant du petit oiseau bleu n'est pas seulement celui d'un animal, c'est le chant de la vie elle-même, celui qui résonne au fond de chaque être. Il nous rappelle que nous ne sommes pas séparés, que les frontières, les langues, les couleurs, les croyances ne sont que des habits différents portés par la même âme. Chaque être vivant, un arbre, un enfant, un nuage, un oiseau, fait partie d'un même tout, d'une même respiration divine. Et quand nous apprenons à voir cette unité, quand nous commençons à écouter la terre au lieu de la dominer, alors le monde retrouve son équilibre. La vraie sagesse n'est pas de tout comprendre, mais d'aimer assez pour sentir que tout est lié. C'est cela, le message du petit oiseau bleu. Que la différence n'est pas une barrière, mais une symphonie. Et toi qui écoutes cette histoire, souviens-toi, chaque jour est une chance d'ouvrir ton cœur un peu plus, de voir la beauté derrière les différences et d'apporter à ton tour ta lumière à ce monde. Si cette histoire t'a touché, ému ou simplement fait réfléchir, alors n'oublie pas de t'abonner à la chaîne Souffle de Vie pour ne pas manquer les prochains récits qui éveillent l'âme et nourrissent le cœur.